Muy buenas pilotos, en el anterior vídeo pudimos ver cómo es y cómo funciona la Insta360 Go. En este vídeo nos vamos a centrar en cómo usarla en nuestros drones y para eso la vamos a montar en la parte de atrás de un dron para grabar imágenes en tercera persona y en la parte de delante de otro dron para grabar imágenes en primera persona. Luego editaremos el vídeo con los 3 modos de estabilización que tiene la cámara, incluida la nueva estabilización especial que acaban de sacar para FPV. Ya veréis qué imágenes más chulas podemos sacar de esta manera. A ver qué os parecen. ¡Adelante vídeo! Como os comentaba en la intro, hemos montado esta cámara primero en un Ishin LAL 3 en la parte de atrás para grabar imágenes en tercera persona, esto es que podamos ver el dron desde atrás moviéndose pues a lo largo del espacio, y luego hemos montado la misma cámara en otro dron, un Ishin TS-130, pero esta vez en la parte de delante, que no se vea el dron y que veamos, bueno, pues como la típica grabación que se hace con una Go. También podríamos utilizarla, por ejemplo, para grabar desde un dron de vídeo de estos baratos que no tienen mucha calidad de vídeo, pero bueno, eso lo dejaremos para otro día. Como os comenté en el anterior vídeo, lo que hace esta cámara es grabar una imagen muy amplia con un gran angular muy potente y también por otro lado recoge los datos del giróscopo que lleva incorporado de 6 ejes para saber cuál era la situación de la cámara en cualquier momento. Con todo esto, luego una vez que vayamos a editar el vídeo, ya sea en teléfono Android, en teléfono iOS o en el PC, podremos elegir el formato de imagen que queremos en vertical o en horizontal y también podremos elegir el tipo de estabilización que queremos. Hasta ahora solo había 2 posibilidades, una era sin estabilizar y otra era con la estabilización Flow State. Esta estabilización Flow State en todo momento corrige el horizonte, esto es mantiene el horizonte, nunca mejor dicho, horizontal, y todo lo demás se va moviendo pues alrededor de él. Un compañero el otro día me comentaba, ¿y no podemos grabar como con una cámara deportiva tipo GoPro 8 imágenes normales pero un poco estabilizadas? Pues ahora sí, ahora tenemos la estabilización FPV. ¿Qué es lo que hace? Pues estabiliza la imagen, la pone más suave, pero no es tan exagerada como el Flow State. Esto es, si hacemos un roll, la cámara girará junto con el dron. La verdad es que estos tipos de estabilización nos dan muchas posibilidades y os voy a enseñar en distintas imágenes qué efectos podemos conseguir. Por un lado, en el vuelo en tercera persona, esto es, colocando la cámara en la parte de atrás, el efecto sin estabilizar pues es el que podíamos esperar. Tenemos pues ciertas vibraciones y movimientos bruscos. Por otro lado, tenemos también el efecto del Flow State, que en este caso queda muy chulo, ya que tenemos, como os comentaba, el horizonte fijo y el dron es el que se mueve a través de él, con lo cual, por ejemplo, si hacemos un roll, será el dron el que gire alrededor del horizonte y no veremos, bueno, pues que se mueve el resto del planeta. Pero por último tenemos lo que sería más similar a la estabilización de las GoPro o similares, que es que estabilizamos quitando los movimientos más bruscos, pero mantenemos el movimiento del dron. Esto es, la cámara sigue en todo el momento el movimiento del dron, no se queda estática como era el Flow State. Ya veis que los efectos que conseguimos con los 3 tipos de estabilización son muy distintos y depende del objetivo que busquemos podemos elegir o uno o otro. Esta elección no tenemos que hacerla a la hora de grabar, sino que podemos hacerla luego o tomarla luego ya en la postproducción. Si analizamos los mismos modos de estabilización ya desde una perspectiva de primera persona, veis que el efecto es totalmente distinto. Aquí lo que sería el Flow State nos crea una imagen muy continua, aunque el dron gire o haga lo que fuera, será siempre una imagen cinemática, y en lo que es la imagen con estabilización FPV conseguimos una imagen suave, un poco estabilizada, pero que sigue los movimientos del dron, que aunque no veamos el dron, vemos que hemos hecho un roll, que hemos hecho un flip o lo que fuera. Bastante más claramente que como se ve con el Flow State. Y de paso aprovecho estas imágenes para responderos a algunas dudas que planteasteis en el anterior vídeo. Una de ellas era sobre la temperatura, a ver si con tanto tiempo trabajando la temperatura que decía el fabricante que podía coger era o no peligrosa. Yo lo he utilizado pues durante 4 o 5 minutos seguidos en unos cuantos vuelos y al aterrizar ciertamente no he visto que la cámara tuviese mucha temperatura demasiado alta. Por lo tanto, yo creo que
la refrigeración que hace con las hélices es más que suficiente. Otro tema era también el de la duración, si 5 minutos no se quedaba corto. Bueno, si andas un poco avispado y teniendo en cuenta el límite que tienes, la verdad es que una buena lipo de free o de carreras normalmente no te va a durar más de 5 minutos. Por lo tanto, bueno, es una limitación, pero que teniéndola en cuenta, pues podemos apañarnos bastante bien. Eso sí, entre vuelo y vuelo, pues tendremos que tener un rato la cámara cargando. Lo que son los 8 GB de memoria, pues nos dan tranquilamente para 5 vuelos o algo más sin ningún problema. Por lo tanto, pues la memoria en este caso no sería un problema. Es por lo tanto pues un concepto distinto de cámara. No es una cámara tipo GoPro o una cámara de acción normal. Es una cámara muy pequeña que tiene sus limitaciones, pero con la que podemos conseguir cosas pues que hasta ahora no podíamos grabar. Yo desde luego creo que le voy a sacar mucho jugo, porque sobre todo colocándola en la parte de adelante apenas te das cuenta de que la estás llevando, incluso con un dron de 3 pulgadas, ya veremos luego con drones más pequeños, y colocándola en la parte de atrás tienes que acertar muy bien en equilibrar los pesos. Yo estoy en ello, no he conseguido equilibrarlos muy bien todavía, sí que se nota pues un poco pesado de culo el dron, pero yo creo que ajustando pitch y ajustando bien el peso con la batería podremos conseguir un vuelo bastante más equilibrado. Y volviendo para terminar al tema principal sobre los modos de estabilización, mi conclusión es que en tercera persona el flow state es la que mejores resultados nos va a dar, la que nos va a dar unos resultados más espectaculares, y en primera persona la estabilización tipo FPV es la que nos va a dar unos resultados más chulos y más de acuerdo a lo que estamos acostumbrados. Por lo tanto, está bien que tengamos la posibilidad de elegir una u otra opción pues según nos interese. Para terminar, os pongo un vídeo con las imágenes grabadas en tercera persona y a continuación otro vídeo con las imágenes grabadas en primera persona o FPV. Espero que os hayan gustado, ya me diréis a ver qué opináis de esta cámara en la descripción y nos vemos en la siguiente. Moving like the speed of sound. Feet can't keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Like the speed of sound. We can't keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Like a bullet train. Like a bullet train.
keep blurring in my mind, and spaces undefined, these tracks left behind. We can't stay the same, can't stop this train. I can't find the brakes on this bullet train. 'Cause I can't stop. Like a bullet train.